Evento a bay echt sumamente bon. Nos ta echt orguyoso di por a organisa e prome food show aki na Aruba cu ta dedica na otro negoshinan cu ta tambe ta nos clientenan. Dus esaki ta hotelnan, restaurantsnan, retailersnan, tur loke ta negoshi. Dus nos ta hopi contento di por a echt mustra nan tur loke Lee and Sons por trece pa nan na Aruba. Sumamente contento cu tur esnan cu a tuma e tempo pa asina cu nan por a sali y bin bishita e food show aki y a duna nos e tempo cu nos por asina cu nan splica y mustra nan tur e producto uniconan cu Lee and Sons ta trece. Nos ta tin un variedad di producto, cuminsando na nos dry goods nan, cu ta e items nan manera nos marca di Hulanda Albert Heijn, nos IGA cu ta di Merca, nos gluten free, organic, oriental, productonan vegano. Nos ta tin nos team di Rainforest for di Jamaica cu a bin showcase nan linea exclusivo di seafoods cu Lee and Sons so ta bende na Aruba. Nos a showcase tambe e echt estrella di evento aki sigur ta nos area di fruta y berdura, cu tur items nan gourmet special pa nos clientenan y tambe nos international cheeses y pan nan cu nos ta hopi contento cu nos por a showcase awe. Mi kier duna un danki special tambe, no solamente na e team di Lee and Sons cu echt a traha un tremendo food show. Nos kier duna un danki tambe na e Rainforest team cu a bin for di Jamaica pa un presentacion. Nos kier duna un danki tambe na compania di biña Divino y Papia cu tambe a haci un bunita presentacion di biña.